Waspadalah, sering mimpi buruk dan mendengar suara aneh bisa jadi Anda terkena sihir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam bahagia untuk kita semua. Di zaman yang serba digital dan modern saat ini, aksi perdukunan untuk mencelakai seseorang diyakini masih saja terjadi. Biasanya, sang dukun mencelakai seseorang dengan ilmu sihir. Jenis sihir ini sendiri ada bermacam-macam. Salah satunya adalah sihir yang bisa membuat korbannya gila karena selalu dihantui mimpi buruk dan mendengar suara-suara tanpa bentuk. Ternyata, sihir ini dikenal dengan nama sihir khawatif, yakni sang dukun memerintahkan jin untuk mengganggu korban melalui mimpi atau suara-suara seperti halusinasi. Adapun gejalanya yang perlu diwaspadai antara lain: pertama, bermimpi buruk. Misalnya, mimpi binatang buas, terjatuh dari tempat tinggi, atau mimpi didatangi seseorang untuk berhubungan seksual. Kedua, ada suara yang mengajak bicara, namun tanpa ada sosok di sekitarnya. Ketiga, telinga sering terasa berdengung tanpa sebab. Keempat, terasa pusing yang hebat. Cara pengobatan sihir khawatif yang bisa dilakukan untuk diri sendiri atau keluarga dekat. Pertama, wudhu di segala kondisi, terutama menjelang tidur. Kedua, bacalah Al-Falaq dan An-Nas 3 kali dan tiupkan ke tangan, lalu diusapkan ke seluruh bagian tubuh sebelum tidur. Ketiga, bacakan ayat-ayat ruqyah. Keempat, baca surat Al-Baqarah atau dengarkan surat Al-Baqarah minimal 3 hari sekali. Dan yang kelima, lakukan ruqyah mandiri selama sebulan penuh setiap hari. Insya Allah, sihir bisa dihilangkan dengan sendirinya. Proses ruqyah pada dasarnya bisa dilakukan sendiri, namun beberapa orang seringkali mengalami kesulitan ketika berusaha untuk meruqyah dirinya sendiri. Saat hal ini terjadi, sangat dianjurkan untuk meminta bantuan orang lain untuk membantu meruqyah dengan bantuan ayat suci Al-Quran. Salah satunya dengan memanfaatkan metode ruqyah modern. Ruqyah modern adalah metode pengobatan yang dilakukan oleh ahli tirakat dengan melalui transfer energi ke sebuah sarana atau melalui transfer energi jarak jauh, sehingga dapat membantu permasalahan Anda yang mungkin sulit ataupun tidak dapat Anda selesaikan. Untuk informasi selengkapnya mengenai ruqyah modern, silahkan Anda hubungi nomor kami yang tertera di deskripsi video ini. Dan untuk mendapatkan informasi terbaru dari kami, silahkan subscribe, like, komen, dan share. Terima kasih sudah menyimak. Sampai jumpa di video kami selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.